Pai ano tuma hano hai ano. Office thangya sani kisa nailang ra de. Abo naiya hwnkhe to bo somoi tongsa naiya hwnkhe hala narwk maya wak rok. Hello everyone, jotono no lamsao chini kwtal video o tei chini channel bagano. Tini hwnkhe phungni simi chwng chengkha video. Chini bagan rok, lama rok kisa tugui tongpaikha, jabra rok watwi somoi ble na, tabo sajlangni bo somoi, umaimani somoi haino se ere laupai su jabra, abono ayong chwla hawi tongo ta. Hwnkhe diborni mami songmani to video nalaiya, direct diborni kisa rest nawi thumani 3ta rok o bachawi mwkhwi chana muchung soka hinwi ama bai ang mwkhwi chalai tongo. Hwnkhe aboni sari hwnkhe chwng Manik bazar o sari brum, mane sari hwnkhe no aro bazar wngo ta everyday, bazar wngo hwnkhe aro thangnani mwkhwtwng fresh fresh man hinwi thanglai tongo. Hwnkhe chwng mainly bazar thangmani karon hwnkhe muya painani, taklaini chwng muya kwbangkha paiya khu, paiwi phwrannani ta, rwui phwrannani. Abo se wanal muya maya war thwimang si ama hwnkhe wanal no chajago ta kisa norom ble ama hinwi. Ulukha mami songpai ako pai chwng dinner khlai laikha, tini kisa special, khaklu bai mui bahan no chwng daloi songo ta. Hwnkhe obo khe next day phungo, tini kha rubber rayani din ba phungo, ang gate khulao, morning walk kisa khlaikha, fresh air, phung aichuo bana kaham kwrwng, mane fresh wngo ta, feeling fresh. Hwnkhe tini tei waisa khaisa Mongol bazar, budbar bwla. Aboni bagwi tini khe local aa painai. Khaisa Mongol hwnkhe local aa kisa dam kom, alka jagani slai ta. Hwnkhe 20 teka mal, ama hwnkhe taisa phalnani, phalnaino nugwi bwswk paikha, hwnkhe ang khe tabuk o balting kwnwi namani hwnkhe dustbin khlainani bagwi chini campus o no ta. Hwnkhe aboni pore hwnkhe chini wak kisa swrwi khapcha thaya da hwnai mai chaya wngwi tongkha, adar chaya wngwi tongkha, ramsoka hwnkhe ba, tamo hwnai veterinary doctor bai malaina phaimani, hwnkhe bono kisa somoi manwi naiphaidi chini wakno hwnwi samani ta. Bro, ano sala sahi ka do, hai pano. Ani mobile si battery nosto. Boni campus rok ang khe naithokjakmani, mane aswk joto plants no tongmani hai ta. Go plants ang khe obono phwi si twi phaikha. Jesa jaga phano nogo thani, buini nogo phano ang khum rok chajak kha, borokno sanwi tubui phaio, mane chini oro kwrwi rokno khe tubui phaio ta. Gardening go gulab bahaino next time thang puja khe teisa naphinai. Naile borokni campus, borokni o amla buphang bo thai tongkha, soi basa, basa twino khagwi chai mano. Khe khapiya ta, khapiyo mane damni kadrao no he da. Hwnkhe chamol rok no riu ta buiba. Nok rok hwnkhe twma hwnai design bokhrogo tongna nango do. Abono salai tongo ta, design jar jar bokhorokni thana se. Hwnkhe nogo phaiwi ama hwnkhe kok mohai dangai hai pai do. Obo bo khlaimani karon khe boni kingchili naga moso chara khlainani. Jesa khe bo obo hwnkhe chini, ang totoi sinarani kari patta plants tubui phaimani. Hwnkhe ani khumrok kisa belai twi bangmani bagwi thwipai se tongpaikha ang. Chwng tini swino adar rimani ta, tongma bo haino borokni adar no chana phaikha. Ulta tongma kirijak ya kha se, swi rok se kirijago. Aswk mar. Hwnkhe tinini video aswk nang sithwng, choyasak nai tongnai rokno belai hambai, tei kwtal chini channel o phainai rokno koijao subscribe khlaidi tei like khlaidi, hambai jotono no.